kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan menjemput perintah sembahyang 5 waktu. Mudah-mudahan kesempatan ini akan dapat ulun gunakan dengan sebaik-baiknya sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua. Manfaat di dunia, lebih-lebih bermanfaat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin jamaah yang mulia. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terlebih dahulu beliau dibawa ke tepi telaga Zamzam, dibedah dadanya, dibersihkan hatinya yang sudah bersih. Karena hati Nabi tidak pernah berkarat. Hati Nabi itu kazahab, seperti emas. Emas tu mau di mana maandak tetap kada bekarat. Randam di Banyumasin kada bekarat. Kalau bekarat itu bukan emas, itu rantai babi. Nah, kalau kita nih hati bisa bekarat kama tasdaul hadid, seperti bekaratnya besi, maka isyarat kuat untuk kita umatnya senantiasa menjaga hati. Nabi yang hatinya hebat dibersihkan, apalagi kita nang kada dijamin hebat, selalulah hati dibersihkan. Karena hati adalah supir kehidupan. Baik apa tidak perjalanan hidup kita tergantung hati kita. Ibarat mobil, baik apa tidak perjalanan mobil tergantung supirnya. Kalau supirnya bagus, tenang membawa penumpang aman, bisa taguringan. Apalagi memang asli pangguringan. Orang ceramah aja guring, apalagi di mobil yang nyaman. Tapi kalau supirnya kada biris, membawanya kada tenang, resah, gelisah, maka penumpang bisa mabuk. Dipijaknya gas bakajut, tajungkang ke belakang. Remnya bakajut, tajurambak ke hadapan. Di tikungan tancapnya gas, awak sama awak saling berhantam. Kenapa kita hidup terkadang bisa berhantam? Saling menjelekkan, saling mencela, saling menceritakan aib orang. Jawabnya karena hati bermasalah. Maka itu bagus sudah ada nyanyian, jagalah hati jangan kau nodai. Jagalah suami jangan sampai tak kawin lagi. Siapakah nambahi semalam tuh? Nyanyi orang bagus, sudah tambahinya pulang. Maka itu kata Nabi, hati yang penyakit hati yang berbahaya itu ada 3. Bila 3 ini bersarang di hati kita, alamat selalu salah mengambil langkah. Mana penyakit hati yang berbahaya? Pertama, al-kibru, karena penyakit angkuh sombong. Orang sombong itu kata Nabi, batarul haq wa ghamtun nas, menolak yang benar, meremehkan orang. Kalau bahasa kami di Kuala Tungkal, suka mahahapak orang.
Kalau orang suka mahapak orang, jangankan orang penceramah pun dihahapaknya. Hari ini ceramah jauh-jauh mengundang dari Jambi, Jambi terbang Jakarta, Jakarta ke Banjarmasin, mutar sampai ke sini, berapa waktu yang dipakai? Ceramah setengah jamannya aja. Ada bepala cakap raya, aja pulang. Orang kata je mahapak dah. Bila ceramah terliwat lawas, hapaknya juga aja mentang-mentang banyak modal ceramah kalau lawasan mantang inya duduk di kursi nang maanyat je orang maka tipis burit duduk di lantai dia hapaknya juga penceramah lakas datang hapaknya juga aja lakasnya ceramah orang belum mulai sesalah hendak umpat makan doa aja hapaknya juga terlambat penceramah datang dia hapaknya juga aja lambatnya datang orang sudah marhaban nyar datang mentang-mentang laris dia datang terlambat terus setelah ada yang nyambet ulun di mana duduk orangnya. Orang kalau sudah kena penyakit sombong ngalih diurus suka menyalahkan orang tapi kada siap menerima salah. Ada kisah kai ulun orang ini kehilangan kacamata sidin tuh ada padahal kacamata di tangan. Bamamai sidin kemana aja sidin kacamata kone ini ada yang memindah nih semalam di meja nih andaknya kemana inya pada di tangan dah ada sadar habis anak cucu di mamai sidin termasuk minanto ada cucu nang wani bepandir nek aja di tangan pian tuh apa soal ditihi bujur tapi orang sombong kadang mau ngaku salah bukan yang ini aja yang syuting lagi pada kacamata syuting dia juga ngalih kan orang sombong nih ngalih diatur nyandak inya tuh bang tulah ke kampung orang ada orang meninggal empatnya membayangkan orang sombong bang pada hendak kalah wan orang padahal kada tahu membayangkan mayat kayak apa sembahyang Allahu Akbar jadi takbir pulang imam kedua Allahu Akbar rokok sekalinya sudah rokok Allahu Akbar aja imam sami Allahu liman hamidah aja sidin sudah imbas sembahyang ditagur kawan kenapa sempian sembahyang mait maka rokok itu salah tapi orang sombong kadang aku salah aku katanya tahulah maka rokok tuh karena yang mati ini kawan akrab dengan ulun jadi ulun penghormatan terakhir tabung bongkok ulun amun kayak itu ja kawan ini kawan akrabmu pian baca talqin gina waduh jadi musibah kedua pulang ada nyaman jadi orang sombong nih tumpang tindih musibahnya suruh baca talqin sidin ingatan ini malaikat penanya kubur ini berdua atau bertiga lah diingat sidin barah jadin baik lebih pada kurang begitu hai Pulan bin Pulan jasidin apabila datang malaikat penanya kubur 3 orang ada yang bilang ngah 2 aja berarti yang satunya palsu jasidin ngalih orang sombong nih ada kok diatur menyalahkan orang harat tapi nya disalahkan kada siap. Bila inya kada koma ilak lagi salahnya inya mencari salah orang itu sombong orang bilang mang jorang itu ada panau di pohon gulupian hei ja ulun dia bepanau tetangga sebelah rumah ulun 6 tahun berkurap sudah aja kalau panau kan cuman merusak pemandangan kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan kan parah lagi kenapa bilanya begaruk kan jabul karena kawan-kawan artinya jelek ulun masih ada yang jelek daripada ulun lagi. Coba lihat sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an. Beliau ini sahabat nang jagau. Kata Nabi dalam kitab Risalatul Mu'awanah, iblis saja kada berani lagi bertemu dengan sahabat Umar. Karena pernah diikat sahabat Umar, ikat ketihang. Jarak iblis mengganggu sahabat Umar. Jadi sahabat Umar lepas dari godaan iblis, imbah diikatnya tuh, dia tak pertemuan lagi. Oh ya Nabi, kalau iblis tahu sahabat Umar itu ada di satu jalan, maka iblis mencari jalan lain, peperangan maka kada hendak lagi. Jagaunya sahabat Umar sekalinya tersalah nurut sidin. Sidin mengisi pengajian, buat halakah, berputar. Rupanya sidin mungkin tak lewat lawas mengisi pengajian. Ada yang hadir itu sakit parut, hendak bakantot. Makanya ulun kedapati hendak kada lawas ceramah. Paling 50 menit wabillahi taufik lagi
Kalau kau kena sakit parut pulang. Ditahaninya bakantut, alhamdulillah berhasil. Bakantut kada bersuara, cuman berbau. Nah baunya ini tahambur sampai ke sahabat Umar. Jadi sahabat Umar, siapa nang wani bakantut di pengajian nih? Ayo keluar ikam bau do pulang, hanyar berbulik pulang. Yang bakantut kan bingung, hendak keluar ketahuan kawan kantut tadi ambet awak. Maka kantutnya juga ibu tapai buruk. Ada nyaman lalu kada keluar sahabat Umar sarik, bingung sidin. Lalu sahabat Ali memberikan usul, hai sahabat Umar, jangan cuman yang bekantut disuruh keluar, suruh saja keluar seberataan, bauduk seberataan, kena masuk seberataan biar kada ketahuan siapa yang bekantut. Karena dalam fikih sunat hukumnya menyembunyikan kantut nang berbau tuh. Bila kita bekantut, kapan perlu berduhulu mencek hidung, karena kan aib tuh. Jadi jangan dicari, kesian supaninya. Lalu sahabat Umar bilang, aul ulun minta maaf kepada nang bakantut, tahilap ulun coba putihnya hati. Itu orang kada sombong. Orang sombong nih gengsian, kada tahu, kada mau betakon. Ada orang Banjar kisahnya berjual itik, yang hendak nukar orang kita Jawa, jar orang Banjar itik kang, jar orang kita Jawa iki lanang opo wedo. Itik laki ka itik bini ka, orang Banjar kada ngerti, ambet nyapang itik kang, jurang iki lanang apa wedo, bisa ikang aja berenang cuman kada pati laju, tuha itiknya dah, itiknya tuha dah. Orang lain nang disurung, lain nang dijawab. Itulah orang sombong. Makanya diganti dengan sifat tawadu, dengan sifat rendah hati. Aina di belakang sedikit menjelaskan rendah hatinya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang kedua, penyakit hati yang berbahaya wal hasad, kena penyakit dengki. Kada senang melihat orang senang, senang melihat orang susah, itu kena dengki itu. Bila ada orang dapat nikmat, kita keberatan, dengki. Bila orang dapat musibah, kita senang, dengki. Melihat orang terjerat satu masalah, senang dia, baru tahu rasa dengki. Orang dengki itu mesti kada senang melihat orang senang, dan senang melihat orang susah. Maka menghadapi orang dengki ini ngalihnya minta ampun. Sebaik apapun yang kita lakukan tetap salah menurut pandangan orang nang kada sukawan kita, itu tetap salah. Makanya hilangkan penyakit dengki. Kayak apa aja jangan dengki, ganti dengan sifat tawakal, berserah kepada Allah bahwa hidup ini rezeki, nasib, jabatan kada mungkin tanpa huruf. Makanya bila orang sugih kita jangan dengki, nyebulah rumah 4 tingkat maraha, duitnya bukan duit kita. Untuk apa kita susah hati? Lain kalau rumah kita dicabutnya, baunya pindah ke sana, kapungiha. Kenapa? Itu ambet kita. Inya disarinya junang sugih, bukan kita. Untuk apa dengki? Orang dengki itu kurang menyadari bahwa rezeki kada pernah tertukar. Amun inya rezeki kita kayak apa aja pasti sampai. Bila kada rezeki kita kada mungkin sampai. Kita baca setiap maghrib, la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Tidak ada ya Allah orang yang sanggup menghalangi apa yang hendak engkau beri, tapi tidak ada orang yang sanggup memberi bila engkau kada mentakdirkan. Aman, kada susah hati hidup. Karena kata Imam Syafi'i, rezeki kita, kehidupan kita ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita mau kemana kita tulak, bayangan 4 ulun jauh dari Jambi, dari Tungkal ke Jambi 2,5 jam. Ulun ini berdiam di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Kuala Tungkal, ke Jambi 125 pal. Jambi terbang ke Jakarta, Jakarta terbang ke Banjarmasin, mutar saya ke Batu Licin, ke Gerugut, ke Balikpapan, ke Samarinda, kemana-mana berbulik ke sini. Bayangan saya kada pernah hilang, kada pernah tanpa huruf awan orang. Padahal ulun diregepurang di mana-mana, tapi bayangan ulun kada pindah ke inya. Kada pernah kita coba kita lihat haulan abah guru sekumpul. Ulun mendarat hari Ahad tanggal 28 malamnya acara puncak 5 Rajab.
Itu orang yang hadir 4 juta lebih, hampir 5 juta kemarian Ahad tuh. Coba lihat bayangan banyaknya di situ. Bayangan kita dijajak orang, bayangan kita diduduki orang, bayangan kita disipak orang, hilanglah. Bulik ke rumah adalah tapa huruf bayangan dada. Bayangan adul tapa huruf awan inor adalah. Bayangan adul, bayangan inor. Banyaknya orang 4 juta ada tapa huruf. Kita hidup di dunia ini begelimpang banyak orangnya, rezeki kada pernah tapa huruf. Untuk apa kita dengki? Bukan ambat kita diambilnya. Apabila kita nih behiri terus dengki awan orang, lapah hidup. Kalau itu bayangan orang, beleri kita menyasahi kada dapat. Sasahiha bayangan orang tuh jajak rami-rami, berjauhnya hilang ngai pulang. Maka lapah hidup bila memikirkan behiri dengki awan orang. Lapah kita, lelah hidup. Amunnya rezeki kita sampai saja tuh, diharapkah kadakah? Tapi kalau kada rezeki kita kada diharapin bisa dapat. Makanya kita kada usah mengharap-harap. Bila ada orang mengundang tahlilan tulakan aja. Bila inya bertahlil kita umpat bertahlil. Bila inya berdoa kita beramin. Bila inya ada hidangan keluar makanan. Bila ada hidangan bulikan. Bila dudi mau undang pulang, jangan tulakan. Apa aruh bakaringin tuh. Aman aja, aman ada rezeki, ada aja tuh. Diharap kada kah? Maka guru saya bilang, tulak ceramah tuh jangan mengharap-harap. Jangan mengharap amplok, kada usah. Kada usah mikirkan amplok, karena amplok sudah dipikirkan panitia. Dan amploknya belem dah. Behimat gin ulun memikirkan kada bakal bertambah. Kecuali anggota dewan menambahiakan. Kada boleh mengharap-harap, kada boleh. Bila diberi orang ambil, bila kada diberi takuni. Nyaman aja. Kenapa kita berhemat? Ada kisah. Orang ini berdiam di kampung. Rupanya suatu saat buaya ini sasat ke sungai. Rupanya merasa nyaman di sungai, kada mau ke laut lagi. Karena banyak itik kurang berkunyong. Nah, bila ada itik berkunyong, cap sambarnya. Rupanya terasa kanyang, kada mau lagi buaya itu keluar. Merasa nyaman dah. Lah orang kampung kan gelisah. Hendak mandi, ini itik sambarnya. Kalau ku anak sambarnya. Akhirnya melapor ke kepala desa. Kepala desa mengumpulkan orang sekampungan. Kumpul semua di pinggir sungai. Dan diundang orang-orang jagau-jagau dari mana-mana. Orang jagau di sana undang, orang jago di sana undang. Sudah kumpul masyarakatnya. Kata kepala desa, tahu dak sempian yang jago-jago ini saya undang dari mana-mana desa. Ada tahu Presiden. Itu ada buaya di sungai. Coba lihat, siapa yang sanggup tajun mau usir buaya tapi kada boleh dibunuh. Karena peraturannya kada boleh membunuh, itu hewan yang dilindungi. Lalu usir keluar. Bila berhasil kami upah 5 juta rupiah. Yang jago tadi mantaplah 5 juta. Itu kalau tukang kecindol bisa bikin kolam renang tuh. Duit 5 juta tuh. Akhirnya semangatlah yang jago-jago tadi karena hendak bertanding siapa yang sanggup menajuni. Diperiksa oleh orang jago tadi. Sekali diitihi buhayanya kayak polkas, panjangnya 4 meter. Diitihi sidin, sekali menciling matanya kayak pinandu lawas. Istilahnya turun menwani je buhaya. Tantangnya, maka matanya habang pulang tuh. Ini katanya buhaya tuh, kalau matanya habang jangan ditajuni bahaya. Baik buhaya laut atau buhaya darat. Bila sudah habang matanya kocak. Ndak ujur kan cakap tuh. Kada boleh katanya, atau buaya itu menyongsong banyu, jangan berparak, itu bisa nyamber orang. Sekalinya diambilnya nior tuh, timbainya, tup sambarnya, rakai nior. Jurang jago, gila tajun ke sini. Ini jago juga, nior aja rakai, apalagi timpaha. Akhirnya dudukan nang jaga-jagau tadi. Dikira masyarakat memikirkan hendak tajun. Rupanya memikirkan hendak bulik. Karena kada mungkin tajun. Cuman memulai bulik nih supan. Disurak orang, kena orang jagau bulik terus kan disurak orang. Supan, menjaga wibawa.
Sekalinya kada lawas mencapur tajun sikong, pur tajun meloncat buaya. Karena buaya itu kada menduka ada nawani tajun. Begitu meloncat tapaknya, rupanya buaya tadi melawan cucuknya di mata. Buka. Rupanya buaya itu kalau dicucuk di mata, bukahnya baik buaya laut atau buaya darat cucuk ke matanya bukahnya. Sekali sudah bukah ke laut, naiklah orang jagau tadi. Bertepuk tangan sekampungan, senang. Alhamdulillah ada orang jago yang sanggup mengusir buaya. Sakanya sarik sidin. Mana inya aja sidin. Jurang sabar hulu. Mana inya aja. Duitnya jurang kepala desa mengikuti. Bukan duitnya aja. Yang menjuung aku tadi mana orangnya. Oh, rupanya dijuung orang bungwal benar aja. Nang akan rajaki dikehendaki kakadakah tetap dapat. Padahal kada usahanya kada. Orang juung dapat duit 5 juta. Itu namanya rajaki. Tapi kalau kada rajaki, ada bapak lalu di hadapan kada makan. Nah, ini buktinya kada makan buah belum ya. Kada rajaki. Ulun di pondok pesantren kami sana di Al-Baqiyatus Sholihat. Ulun pun mondoknya tahun 91 di Pekalongan, Jawa Tengah. 95 bulik disuruh mengajar pondok baru siap punya pengasuh Tuan Guru Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Dato Ismail Negara bersepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Jadi kami setiap setahun sekali mengadakan haul akbar yang hadir sekitar 30 ribuan orang. Jadi ulun disuruh mencari rumah ganal, rumah bos, hagin tempat istirahat para habaib dan kiai. Ulun ditugaskan nyeper mobil, ada guru bertiga 4 ulun, berempat kami rencana nih, kejadian maharap tadi Bang. Jam 11 datang ke rumahnya, habis berunding, harapan tadi dibawai makan di warung. Ya kejadian maharap aja Bang. Sekalinya imbah berunding, hendak bulik, kada ada tawaran. Waduh, julun parut lapar, maka berempat pulang. Sekalinya keluarai ulun begamat mencelup sandal. Kalau ko tuan rumah berubah pikiran, kada juga masuk ulun ke mobil, panaskan mobil, padahal mobil panas terdahulu dah. Loko ke tuan rumah berubah pikiran, kada juga. Ulun jajak gas begamat buka kacanya, ulun angkat tangannya pun angkat. Kalau kau berubah ke mengawai begitu. Sekalinya mendadah nerai, jago mengawai kah. Kada juga lamah limbai bulik. Sampai di pasar ada guru tuha bepandir, kita makanan hulu ke warung, maka ulun membawa duit cuman 280 ribu. Tadi kan hendak makan di warung, hendak gratis Bang, nyari jadi mengharap aja. Jadi pikir hati mungkin cukup ini 280 ribu berempat. Sekalinya hanya duduk, kawan menelpon kawannya, di mana aja? Di pasar sini kita makan bersama. Waduh, julun bertambah pulang sikong. Sekali datang bukan seikong bertiga, jadi bertujuh. Dihidangkan makanan lauk yang nyaman-nyaman, diguringakan pulang, disangakan ayam kampung, disangakan hundang gelah besapit, disangakannya ikan nang menyeberang piring doh. Maka 4 ikong ha pulang. Sebelah sana buntutnya, seberang sini kepalanya. Itu kada kawa dikibit, iwak kurang tuh bila dikibit sah 80 ribu dah. Ulun berdoa ay mudahan julun kakawanan ni kada berselira awan iwaknya berang piring nih. Sekalinya hanya beberapa kali menyuap cap dia tangannya ke iwaknya berang piring. Nah julun 80 ribu. Sekalinya iwak habis, kemudian ayam kampung parak habis, kemudian hundang galah ada sikong lagi tertinggal. Tumpahnya ke piring, nyaman meitong aja. Meitong nyaman duit kawan nih pikirkan. Maka 280 terpaksa ulun maimbangi makan lauk gulai jingkol. Gulai jaring ulun makan supaya cukup. Malulah ulun kalau kada cukup membayar. Maka kasirnya gadis pulang tuh. Masa ulun segagah saya membayar duit makam, duit kada cukup. Apa kata dunia? Sungguh begini kan menjaga enmet wibawa perlu dijaga. Sekalinya belum selesai datang pulang berempat. 1 anggota diwan ini murid ulun. Julun ayo kita makan gabung bersama, panjangkan meja. Pikir hati telanjur basah, benyalam aja sekalian. Masih juga ada cukup duit. Sudah habis makan, itu kalau dihitung bisa jutaan. Ulun panggil pelayannya, hitung akan julun.
Jana anggota dewan jangan ustaz ja. Kada julun hitung. Kada padahal kan nang jangan hakon ja. Dalam hati ulun siapang bungol bayar ngene. Jelas duitnya kada cukup. Awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya sing penting penampilan. Sekali keluar di situ menyesal saya. Caka tahu diberiakan orang siapang bungol makan jingkol wara. Hendak aja marasai iwak nang nyebarang piring tadi. Nangaran kada rejeki kada kawa. Maka jangan dengki awan orang. Orang bertukar TV garing semingguan alihnya. Melihat orang menukar kulkas sasak, napas hungak behinak, panas sidin. Melihat orang nukar mobil mati kada ketahuan. Di mana? Di film Indosiar. Film Haji Sulam. Kulir aku menyambat siapa nang dengki kalau kadang kan sama di sini, Mbah. Maka jangan dengki. Yang ketiga, penyakit hati yang berbahaya wal hirsu alat dunia. Terlalu tamak dengan dunia. Padahal dunia ini buat sengsara. Kenapa kita tamak? Kebanyakan makan sakit parut, bahira, sengsara. Kebanyakan makan daging, tensi. Kebanyakan makan hundang gelah, kolesterol. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan ikan laut, rematik. Terlihat banyak makan di rumah orang sarik. Dunia ini menipu. Dunia ini menipu. Apa tidak menipu? Waktu lapar kita makan, nyaman. Sudah kenyang, masihlah nyaman makan. Kada. Lagi anom kita makan, nyaman. Sudah tuha, kada. Kalau dalam surga, makan pertama nyaman, nang kedua makin nyaman, ketiga makin nyaman. Kenapa? Karena makan bukan karena lapar, tapi litalazzus. Hendak menambah kelezatan. Kalau di dunia, kebanyakan makan, bisa datang penyakit. Dunia menipu. Asalnya, ulun nih asalnya, lagi anom, waktu munduk di Pekalongan, mirip Samsul Bahri. Sekali tuha, kayak itu meringgi. Menipu kalau tuh ibu-ibu nang di luar tuh, banyak yang semalam kayak ayu tenteng. Wah ini adanya kayak mak lampir, ulun mengilang-ilang kata dia. Menipu kalau mau imbah kawin, bahagianya minta ampun. Kemana nang bini ke situ nang laki. Imbah kawin, hadang umur 70, tulak ke orang aruh masing-masing. Jin umanya aja dulu, jaku dudi aja. Padahal dulu beganding tangan terus. Kemana nang bini ke situ nang laki, guring beparak terus. Panaskah, dinginkah beparak terus, bilang tapalu-palu. Sudah tuha hanya beparak, kesana abahnya aja humap nih. Ada orangnya di luar atau dudukan ke dia ada. Padahal mbah kawin dari itu tapaluh kasihan. Sekali sudah tuha kesana aja. Ini kada mandi nih jebul bunang apa awak ke pulang. Ada orangnya aku tahu. Aku dapat menakawang orangnya di sana jilbabnya agak kirut sedikit. Menipu kalau amun kita imbah kawin, ya Allah nikmatnya. Nang laki mengiau bini ading, yang bini mengiau laki kakak, hujungnya yayang. Sekali sudah tuha mulai begeleran. Kamana cil jalaki pian tahu jenang Tuhan ni kamana kah kada sing bulik. Ada orangnya di luar atau duduk. Menyambat nang laki nang tuha padahal dulu yayang panggilannya. Kamar bebau harum Kasabelangka nang laki, nang bini bawa parfum sadap malam, indahnya. Sampai terpelisit tercakap nang salah wan bini dek je. Dunia seakan-akan milik kita berdua, itu kan cakap yang salah. Kalau dunia milik dia berdua, kita hendak diendak di mana? Saking bahagianya. Coba kaina, kalau sudah laki bebau minyak kapak, bini bebau nang kancor, nang bini sakit parut, laki minik kepala, mengaruk seorang, masih tidak berkata, dek dunia seakan milik kita berdua. Ada harapan, menimbah kawin, berjalan ke rumah mintuha, terpelisit betis bini, nakas menjamba, terputus-putus tali capal, hati-hati sayang je. Tarai kina mun anak sudah 6 cucu 7, tahan tak nang bini, hati-hati jesidin. Ma asra umanasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Itulah dunia. Maka dunia jangan diandak di hati, karena bisa sakit hati.
Tapi kalau dunia kada dindak di hati, aman. Contoh gampang, ibu-ibu di luar. Itu kan di Indosiar itu kan ada berita gasip-gasip selebriti itu. Itu ada artis munculan. Ada Raffi Ahmad situ. Raffi Ahmad tuh Bu, gagahnya beda-beda tipis awan ulun. Tapi ketika Raffi Ahmad kemarin menikah, ada ibu-ibu nang di luar terluka hatinya. Ada. Kenapa? Kada pernah meletakkan Raffi Ahmad di dalam hati, cuman mengagumi Raffi Ahmad itu bunga itu aja. Kita ni walaupun sugih tapi kada meandak kesugihan kita di hati aman. Tapi kalau inya di hati timbul sakit hati. Kenapa? Suami sempian yang sudah tuha tuh. Suami sempian tuh umurnya 76 dah. Berjalan ginta maju ta mundur. 2 kali menjuong ta juramba. Sekali kawin pulang, kenapa maka maamok di rumah? Habis tahambur mangkok sampai berkata, wanita mana yang tak terluka hatinya melihat suaminya bersama wanita lain. Padahal lakinya tuha dah. Mun laki sudah tuha tu Bu Ai mun nak kawin pulang kebetulan kawinakan aja malaran berdua maharago. Jadi bila pihlan pian tulak undangan ada bini anom. Bilanya garing uyuh angkat berdua, bila kata kau bayar berdua napa jua ha. Makanya ibu-ibu nang di luar tu nang bisa laki tuha kawinakan aja isok kada ngali. Tapi kenapa kada sanggup mengawinakan padahal tuha jauh bunga Raffi Ahmad. Raffi Ahmad kemarin menikah kenapa tidak terluka? Kenapa laki nang uyuh kawin maka terluka? Jawabnya karena inya di hati. Orang tu walaupun kada sugih tapi dunia dia hendak di hati, susah hati. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup ni di dunia 2 aja. Pertama, jangan sedih hati. Yang kedua, sibukkan diri kita dengan amal ibadah. Setelah dibersihkan hati Nabi, baru Nabi diperjalankan dan dimi'ratkan pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu yang tadi disinggung oleh pembawa acara sudah. Asalnya bukan 5 waktu, 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia bertamuan Nabi dengan Nabi Musa. Apa aja Nabi Musa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian? Ujian Nabi sembahyang 50 kali sehari semalam. Minta kurang aja Nabi Musa, umatmu kada sanggup. Karena kita nih hidup di dunia sehari semalam cuma 24 jam. Kalau 50 kali sembahyang bagi rata 20 menit sekali sembahyang. Kesian nasib kaum kada kau beli ke rumah. Dijamin kaum tuha dalam masjid. Hanya mengancing lawang hendak bulik ting jam bebulik pulang, azan pulang, sembahyangan pulang, imbas sembahyang tutup pulang lawang, ting jam bebulik pulang, dijamin kaum tuha dalam masjid. Ibu-ibu gin kada sadu masak, hanya menggurak banyu hendak menanggar nasi, azan pulang, matikan pulang kompor, sembahyang pulang, dingin pulang banyunya, hidupi pulang kompor menggurak hendak membuat beres, azan pulang akhirnya banyu karing karena jarang bang, memasaki lauk, menumis kangkung, hanya mandak kerinjing, azan matikan kompor, akhirnya kangkung bangkeng dirinjing. Kada sawat apa-apa kita nang lalakian gen jua hendak begawi kada sawat, hanya menculup silawar hendak begawi, azan pulang, pacol pulang, silawar penggawian, sembahyang pulang, imbas sembahyang culup pulang, silawar hendak begawi, azan pulang, pacol pulang, dijamin silawar rabit di tangan, culup pacol bang. Sebenarnya Nabi kita sependapat sudah dengan Nabi Musa, tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah karena tadi di perjalanan bersama malaikat Jibril, Nabi minta isyarat persetujuan dengan malaikat Jibril. Ini bahasa isyarat kepada kita, ternyata sehebat apapun kita belajar menghargai orang lain. Nabi itu paling hebat hatta hawa ijil baiti musyawarah. Nabi itu kepentingan rumah tangga gin berunding. Awan bini sidin kada sembarangan. Kada sembarangan Nabi biar bisa menghargai orang lain. Karena hebatnya kita ini tidak terlepas kerja sama orang lain. Jadi penceramah kenapa hebat? Karena ada jemaah yang mendengar, maka hormatilah jemaahnya, hargai jemaah. Kenapa? Karena inya sebab kita bisa ceramah. Jangan dikekasari.
Lu kuai di sebelah sana bepandiran, mamai ibu-ibu nih daripada bepandiran, bulik aja ke sana. Barusia kompaknya bulik sama sigitan. Imam tertinggal ulun sorangan di sini. Kayak ulun ceramah mun jemaah bulik seberataan, ulun disuruh ceramah di masjid nih sorangan. Cak ada parlo. Biayanya dipadahkan orang bawakan orang tali. Jakawannya mengkadahanau gula, mengkadaranyau gila antara dua aja. Makanya jadi penceramah jangan sombong. Jangan kasar, ulun dipasani guru Ujasidin jangan kasar ceramah, karena kita bisa ceramah karena ada yang hadir mendengar. Yang datang ini kan banyak punya masalah dari rumah, ada yang tulak tadi imbah karena mamai bini, ada ya ada nak imbah mamai anak. Amun di sini dikekarasi pulang kabila nyamannya santai aja ujar sidin untuk saya bukan untuk orang. Jadi ulun menurutai cakap guru, maka ulun kehendak menyinggung orang kehendak, mengasari orang kehendak. Kenapa? Karena kita kada tahu yang hadir ini siapa yang paling banyak ibadahnya. Mana tahu? Kadang-kadang penampilan biasa-biasa saja, tapi ibadah hati dekat dengan Allah. Mana tahu? Ulun migang make aja. Tapi masalah ibadah jangan-jangan banyak pilihan pada ulun. Siapa yang tadi malam bermimpi berjumpa Rasulullah? Mana tahu? Kadang penampilan biasa, tapi orangnya hebat. Gus Dur, Allah yarham. Tuan Guru Abdurrahman Wahid yang disebut Gus Dur tuh, orangnya santai, kemana-mana pakai baju batik, pakai silawar panjang, kadang masuk ke dalam, kopiah jangang, santai, tapi hafal Al-Quran. Sidin ceramah santai, menasihati orang santai, bergaya tapi bujur. Uja Sidin 3 pertanyaan, jawabnya 1 kesalahan, bergaya tapi bujur. Uja Sidin kenapa rumput sampai tinggi? Yang kedua, kenapa gigi sampai sakit? Yang ketiga, kenapa bini maka sawat betianan? Ujasidin jawabnya 1 kesalahan karena terlambat mencabut. Nah, kalau lakas mencabut, Ujasidin kada sawat rumput tu tinggi. Gigi ini lakas mencabut kada sawat sakit. Yang ketiga, ulun kedua ini menyambat, itu lain kalasnya. Sidin bergaya tapi bujur. Kita ni kenapa makata ke belakang terus? Karena suka berlambat-lambat. Hendak beribadah belalambat, hendak berbuat baik belalambat, hendak bersedekah aja mahadang sugih. Mahadang sugih apabila kita bersedekah. Amun kita ni hendak berbelanja ke pasar mahadang sugih apabila berbelanja. Berapa ada duit pakai berbelanja. Orang di sebelah nukar hundang galah, kita hundang papai papayahnya. Mahadang duit menukar hundang galah apabila duit kada ada. Cuman bidah aja berbelanja. Jadi hendak berbelanja ke pasar, jangan mahadang duit banyak. Cuman caranya belanja berbeda. Bila orang sugih menukar hundang galah, kita hundang papai. Bila nya menukar Honda kendaraan NMAX, kita nek, kan nyaman. Bila inya nang menukar TV nang 30 inci, kita nang 14, nang sikin jadiam. Tapi sama pada berbelanja. Jangan madang sugih. Kalau madang sugih, kabila berbelanjanya. Kita nih suka menunda-nunda. Kenapa kada berhaji kapian kain aja madang tuha aja kan menunda. Kalau orang yang menunda-nunda itu bisa gagal. Contoh ibu-ibu dibawai pengajian, bu kita tolak pengajian yuk, ada acara Isra wal Mi'raj, kain aja jadin mahadang tahun dudi, mahadang ulun imbah beranak, rupanya betianan sidin. Sekalinya tahun dudi sudah imbah beranak dikiau orang pulang, bu ayo kita tolak pengajian nah pian janji imbah beranak. Bujur aja ulun beranak tapi anak haloi. Kainai mahadang anak ganal tahun dudi 2 tahun dah pengajian. Sekalinya tahun ketiga anak ganal dikiau orang pulang, bu nah pian janji amun anak ganal, ini anak pian sudah ganal je tulak pengajian. Apa jawabnya? Bujur aja anakku ganal tapi aku betianan pulang aja sidin. Aku betianan. Apabila tulaknya itu makanya gagal terus. Makanya bila kita kawak menggawi hari ini, kenapa menunggu esok? Kalau bisa esok, jangan menunggu lusa lagi. Percepatlah, karena perputaran umur tidak akan pernah kembali. Halus cakap sidin, lucu tapi mengena, bujur, lucu, penuh nah santai tapi orangnya hebat. Makanya kita tidak usah Ujasidin kasar-kasar, hargai mereka. Jadi orang sugih, kenapa maka hebat? Karena ada orang susah yang 4 begawi di kabun kita, maka hargailah orang susah. Anak buah itu dihargai, nya setahun dah begawian kita, ini menyambut Ramadan ini dihargai.
Biri THR, kami sana THR ngarannya. Tukarkan hakin bulan puasa nih tapung 5 kilo, gula 5 kilo, korma 5 kilo, sirup 5 botol, beras 5 kampet, duit 5 ikat. Tinggal menyambat hak ada ulun juga, mengeluarkan pian, mengeluarkan. Siapa yang bisa nabuah? Hargai gawinya setahun ini dihargai, supaya kita ini tidak dianggap lupa dengan kebaikan orang. Jadi pejabat pun kayak itu juga. Kenapa maka bisa jadi pejabat? Karena ada masyarakat yang milih. Bila kada nama milih, kita kada kawa. Maka hargailah masyarakat. Bila masyarakat memerlukan kita, hari ini mengundang. Nah, makanya anggota dewan datangan. Itu namanya pandai menghargai. Makanya pilih ulang tahun Dudi. Karenanya pandai menghargai. Kenapa? Hebat kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Makanya Nabi itu mengajarkan kepada kita saling harga menghargai. Ujar sahabat Ali, kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah engkau di sisi Allah paling baik orang, tapi janganlah kita merasa sesama kita paling baik, jangan. Ada kisah, satu mat lagi ceramahnya. Ada kisah. Orang ini mondok lawas dah. 10 tahun mondok di pesantren, menemui pengasuh. Tuan guru ulun izin pamit bulik dan kada bebulik lagi, artinya ampeh. Uja guru kada boleh ikam ampeh, ikam belum lulus. Umai guru ja lawasnya mondok, maka kada lulus 10 tahun sudah bisa jampok di punduk ulun guru ai jesiden. Kada kawa aja guru, amun ikam hendak jual lulus ada syarat. Kau carikan makhluk Allah yang paling jelek di antara kita, bawa ke sini. Tapi waktunya kada lama, 3 hari aja. Bila kada dapat, ikam kada lulus. Hari pertama santri tulak mencari-cari siapa makhluk Allah paling jelek. Sekalinya tamu anjing, sasahinya bukah sidin. 2 kali tajuramba, putus tali capal sidin. Rakai hintuhut sidin, bungolnya anjing nih jasidin. Orang kada salah disasahi, dihadangi diigutnya, bukah awak tajuramba, putus tali capal, makanya menukar capal kujin bungol anjing nih jasidin. Tapi pikir sidin, oh mungkin Allah ngasih tahu makhluk paling jelek anjing. Nah kada anjing sandal hanya nukar putus disasahinya. Salah kada, merawak kada, mehumbang kada, kenapa dikapungi? Berarti bungol banget anjing nih sidin. Oh berarti dapat jawabannya. Karena isok jasidin aku datang ke rumah guru, guru makhluk paling jelek anjing. Mana buktinya? Putus tali sandalku guru ai sasahinya. Nih untuk rakai masih. Sekali bulik malam berpikir, anjing jelek tapi nya kada bakal. Anjing itu walaupun jelek, dalam kitab Kasyifatus saja ada 12 macam kelebihan anjing dah. Kalau ulun terangkan yang 12 macam nih sampai maghrib kada selesai. Kenapa? Karena ulun kada hafal. Kada kau nyampaikan, satu aja ulun ambil. Kelebihan anjing nang kita kada kawa mengikut. Anjing kada gampang melupakan kebaikan orang. 3 hari saja anjing diberi makan, 3 tahun akan datang anjing tidak akan melupakan kita. Di kampung kami ada orang maharagu anjing. Diharagunya anjing dengan baik, disayanginya, meninggal dunia, dibawa ke pemakaman, anjing mencium bau, umpat di belakang meiringi, tahunya majikannya dipikul, dimasukkan ke dalam kubur. Selesai penguburan orang bulikan anjing bertinggal. Kabila bulik menghadang maghrib, sekalinya jading ulun isuk pagi anjing itu datangan pulang ke kuburan. Apabila bulik maghrib, isuknya datangan pulang 7 hari berturut-turut anjing berbuli-bulik ke kuburan, dudukan di atas kuburan ongkong-ongkongan. Tapi tahu entah baca yasin kah, tahlilan kah, kada tahulah. Yang penting inya kan pandai membalas jasa. Inya kada melupakan kebaikannya. Inya tahu anjing tuh 7 hari pertama tuh haru-hara di alam kubur tuh luar biasa. Menghadapi pertanyaan kubur luar biasa, tahu anjing tungguinya di atas. Kita makam. Ibu kita yang mengandung kita 9 bulan. Ibu kita yang melahirkan kita bertaruh nyawa. Orang berenak tuh Pak bukan nyaman. Bilang asa rabit dunia. Kalau nyaman berenak ibu-ibu di luar tuh 3 kali seminggu hakun berenak. Tapi sulitnya minta ampun. Menggenalkan kita, maharagu kita, memandikan kita, membasuhi behira, membasuhi bakameh,
Mana pasakan baju kita 3 tahun lawasnya. Bergantung menyusuk kawitan umur 2 tahun masih menyusuk lagi. Panjang batis di kindungan masih aja menyusuk lagi. Sulitnya 2 kali mama atau juramba mencukakan banyu memandi kita. Menyekolahkan kita ketika begitu diantar, begitu hendak bulik mamanya dikapunginya menangis, terpaksa mamanya sekolah tika pulang. Masuk sekolah SD betagih sepida tukarakan tahan mengeridit. Masuk SMP hendak hundak tukarakan pulang tahan mengeridit hundak. Sudah itu S1, S2, S3 hendak kawin jujuran pulang beratus juta, terjual tanah perumahan, tanah kuburan terjual, hayam maharam terjual. Macam mana perjuangan orang tua kita? Sekalinya meninggal si Den, siapa yang memandai? Orang lain. Mana anaknya mana? Kita 2 tahun dimandai mama, kenapa mama mandi terakhir kali kita yang memandai? Balas jasa. Bila abah ayo lelakian mandi abahnya, karena ini sudah memandai kita bertahun-tahun, ini sekali aja yang terakhir aja kita memandai. Kenapa maka orang? Yang mencibukkan banyunya kenapa orang? Padahal abah 2 kali tajurang mbak mencukukan banyu selama setahun tuh kena sumur licin. Banyunya banyak, anak banyak. Tapi kenapa mencibuk banyu mandi terakhir kawitan maka orang mencibuk anaknya kemanaan? Begitu udah dimandikan dipasangkan kain kapan, kenapa menukar kain kapannya baju terakhir selimut terakhir hagin mama? Kenapa maka orang yang menukarkan diambil dari persatuan kematian? Kenapa kada duit seorang? Padahal abah mama kita mengeridit menukarkan kita baju. Berapa kali menggantikan baju kita sampai kita menikah kemarin. Ini kenapa mama terakhir maka kain kapan orang yang menukar? Kenapa kada kita aja? Kita yang tulak seorang. Kita yang menukar hagin baju mama terakhir. Selimut kita sebulan kada betapas ambilakan sidin, ditapas sidin, diharumi sidin. Kenapa kain kapan selimut yang untuk selama-lamanya? Kenapa maka orang? Dipikul mama keluar dari rumah. Yang mikul kenapa orang? Kenapa kada anaknya aja? Kita berhambin di bahu abah, kita berhambin di bahu mama. Singkal bahu abah nih kita berhambin. Kada pernah protes, kada pernah mengeluh. Kenapa kita kada mahambin hagin abah yang terakhir, hagin mama terakhir menunjuk kuburan? Kenapa kada kita mahambin? Menggali lubang kita kada sanggup, silahkan orang. Menurunkan kita kada bisa, kalau kerumbih silahkan orang. Tapi setelah orang habis menguburkan, pengantar jenazah bulikan, kenapa anaknya 4 bulik juga? Padahal haru-haranya menghadapi pertanyaan kubur tidak gampang. Susahnya kawitan di alam kubur tidak bisa terbayang. Mal mayit illa kalwarik al murawis. Ujar Nabi, tidak adalah mayit yang sudah masuk ke alam kubur taubahnya seperti orang yang karam di laut minta pertolongan. Kenapa anaknya kada membaca Quran di atas? Kenapa kada bertahlilan? Kenapa kada mendoakan? Jangan bulikan, tapi ternyata anaknya bulikan juga. Tahun dudi hanya ziarah ke kubur kawitan karena merasa salah, usaha kandas terus, menggarung menangis di atas kuburan. Ada orang melihat, mang kenapa pian menangis di atas kuburan? Jasidin ulun menyesal kada suah menziarahi kuburan mama ulun. Ujar orang ni kada mama pian kada, ni kuburan Haji Adul. Kuburan mamamu di buncuk sana tuh. Han, kuburan kawitannya kada tahu lagi. Jawab kita, jawab diri kita. Mana hebatnya kita dengan anjing? Kalau kita merasa sombong, merasa angkuh, malu kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Anjingnya kita kada sanggup. Bertemu dengan hayam, kita pun belum tentu lebih baik dari hayam. Hayam tuhnya bila kamarian anaknya dikumpulakannya, iritnya bawahnya ke kurungan. Sudah sampai ke kurungan, malam anaknya dijaganya. Suahlah kita di sini melihat ada anak hayam berkeliaran di malam tahun baru, umpat membakar jagung di pinggir jalan. Ayo anak siapa tuh? Berarti kita kada lebih baik daripada hayam. Kalau kita ni sombong mengaku hebat, di mana mandak muha dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi paling hebat, syadidal haya wat tawadu. Maka kita hidup jangan merasa angkuh. Jangan merasa kita paling hebat daripada orang. Jangan pernah dengan hayamnya kita kalah. Bertemu dengan kucing, kita pun kada lebih hebat dari kucing. Kucing kada pernah mengeluh. Diberi nang apa aja diterimanya.
Julungi buntut iwak makannya, kepala iwak makannya, daging makannya. Kadang kita makan bakucup kepala ikan baung, kucing menghadangi kitik-kitik buntutnya. Pilih-pilih matanya aja kucing ada harapan, makan lendir yang ada di mata ikan baung tuh. Soalnya cecerucup mengucup, waduh ja kucing habis nang Tuhan nih. Terpaksa kucing buka suara, nyau ja kucing tinggali oi jenya. Tapi majikannya kada peduli. Nah, jisidin orang gila ini yang paling jelek, kuring sana kuring sini. Akhirnya bulik ke rumah. Sekali sampai di rumah berpikir pulang. Orang gila jelek tapi inya kada mukallaf. Inya kada diberati hukum. Kada. Inya kada sembahyang kada berdosa. Karena orang gila itu kada wajib sembahyang. Karena aliran orang gila kada wajib sembahyang. Itu jangan dituruti. Mun kita kada sembahyang berdosa. Siksa orang kada sembahyang 5 waktu tuh ada 15. Karena di alam kubur ada ular menunggu. Bila ular ini mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Ular tuh panjangnya perjalanan sebulan. Bila berjalan dari kepala ular bulan Rajab, bulan Sya'ban hanya sampai ke buntut. Kira-kira ular tuh panjangnya kepalanya di hadapan masjid kita nih. Buntutnya di higa rumah Ayu Ting Ting. Jauhnya di Jakarta sana buntutnya. Itu yang mematok 60 tahun sakitnya. Yang kita ular di dunia ini aja. Anak melandau, datang ular sambur, berserusup di selimutnya. Apa yang kita lakukan? Tentu kita bangunkan. Bila kada bangun kita tarik. Jangan sampai dipatok ular. Maunya anak bila kada sembahyang, tarik suruh sembahyang. Padahal ular sambur itu 2 meter aja panjangnya. Dan ular sambur itu kalau menyambur 3 kali ingin menyambur paling 2 jam sakitnya. Karena jam ketiga mati. Kalau ular di kuburan mati kada, hidup kada, 60 tahun kesakitan, maka tidak tanggung siksaan di alam kubur. Lainnya kada sembahyang orang gila kada berdosa. Kita nang banyak dosa. Orang gila punya kelebihan. Orang gila itu tidak pernah saling menjelekkan. Pernah ada kita mendengar orang masuk berita, orang gila jelek sana menjelekakan orang gila sini, kelompok gila sini menjelekakan sana, lalu masuk di mensos. Kenapa tuh? Ada orang gila sama orang gila saling menjelekan. Kada pernah. Orang gila sama orang gila kada pernah saling menjelekan. Kenapa? Nya sadar. Nya sadar kalau ini sama pada gila. Kita nih kada sadar. Anak menjelekakan orang terus. Hendak nyambati aib orang, terus kata kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang yang suka menyambati kesalahan orang, itu kebanyakannya lelakian. Tapi kada seberataan, cuman kebanyakannya lelakian. Kalau bebinian, jasidin memang sudah bawaannya. Orang gila itulah, ada suah mandirakan aib orang. Dudukan di warung kopi nyambati orang suah lah, kada. Orang gila itu sama orang gila hanya betaguran gin kada. Ulun kan keluar dari pesantren kami di Kuala Tungkal Al-Baqiyatus Salihat, ulun nak ke pasar melihat ada orang gila dari sana ke sini ke sana, kan bakal terperaungan tuh. Julun apalah runding orang berdua nih. Sekali bertemu ternyata jangankan berunding, betaguran aja kada. Jadi bila di kampung kita ini ada orang kada mau betaguran, nah itulah sesungguhnya orangnya. Berarti Jasidin aku kada lebih baik dari orang gila. Esok datang menjumpai kiai, Mbah Yai, ulun sudah tetamu Mbah Yai, siapa orang paling jelek di antara kita? Ujar kiai siapa? Ulun Mbah Yai. Oh kalau begitu Jasidin ikam lulus. Ayo hendak berdakwah, ayo hendak bermasyarakat. Yang penting ikam jangan merasa paharatnya pada orang. Biar jangan suka mencemooh orang, jangan suka mencela orang, dan pandai menghargai orang lah lain. Itu makanya Nabi mengajarkan kepada kita saling harga menghargai. Baru Nabi menghadap Allah dikurangi 5, ujian Nabi Musa belum lagi menghadap lagi, tertinggal 5, tapi pahalanya sama dengan 50 waktu. Barang siapa menjaga sembahyang 5 waktu ini, maka akan Allah muliakan sebanyak 5 macam perkara. Yang ini akan disambung pada episode tahun akan datang. Ini rahasia penceramah Pak, biar tahun Dudi diundang kembali. Saya kira cukup ini, lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, hadirin yang berbahagia, sebagai wujud rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, marilah kita berdoa dan tahlilan dalam rangka haul Abah Guru Sekumpul dan Guru Danau yang akan dipimpin oleh Kiai Haji Paharudin